Hah? Masaknyo, boy, ikan paus ini. Barin lah aku negak. Barin lah aku negak, Pak. Barin lah nyelek bes, pas dampar ni. Ada sudah ada kurang. Iyo dah. Seset be ini kepeknyo, Pak. Cek. Harusnyo duduk dulu. Duitnyo nunggu tarik dulu, kulit juga. Mudah, mudah kelekak, wai. Diambil orang nak pedai. Nah, Mas minggir lagi. Ikan ini dak galak selamat tidak ikan ini. Nah. Dak minggir terus. Sudah digendeng ke laut tapi masih minggir. Kami ini dak jadi mutar-mutar ini. Digendeng juga kami ini mutar-mutar. Kalau ditangkap ikan kecek-kecek itu nak makannyo. Nah, inilah kami di laut Sungai Kong menyelamat ikan paus Karang Tegalang. Aman, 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 dia tidak mengganggu. Asalkan jangan diganggu. Dia cuma main-main nyako ikan dia untuk makan, sasaran dia ni. Tak apa-apa dah, oh, dia kepedean. 3 hari tekan. Nah, kami ni dah keliling-keliling ini, no. Dak pernah lepas laut, jok lah tali ni jadi dewek. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.